Why you decide to dey cut the plantain? Well, I cut am because na like this we go take cut am to give us the porridge wey we dey find. Oh, If I no cut am like this, if I just carry am like that put inside pot, e no go make sense. The thing no go come out well. Well. Yes. E go too big big. E no go. Yes. All right. Shamsuddin. Ma. I see say you don enter tomato level. Exactly. You don comot for where the plantain dey, you don send dem go inside pot. Exactly. Why you decide to put am with the back? Why? Because you call it, this is a local method, which we have to introduce to people. That, you know, there is difference between opening the back and putting it on it like this. Oh, Because it has different taste. Okay. It gives it, and we are using charcoal also. Okay, the charcoal go make am. Exactly. It will make the taste comes out very well. Wow. All right, make we see wetin go happen. No problem. But I see say your contestant, she don go far. She don slice the banana, everything, whether na banana abi na plantain. No problem. And you still dey here dey chop your own. Oh. Make we see am. And you know say the judges, they go judge you based on your timing, No problem. your presentation, and your style wey you take present am. Wow. Everything na to cut. I go cut o, go cut everything. Everything na you go cut? Yes o. Oh. You for fit put the, e go melt now. Ah, no. I no go put am like that. My people, all the drama dey happen. My own, my mouth don dey water. I no know whether you sef don dey hungry, because really, I no fit wait to taste am. And I know say my judges, they don dey wait. These women don ready to taste this thing, make dem see whether this one na we dey call food for Nigeria. But me, I know say plantain na something wey dey special. E get protein, e get vitamins wey many. If you get children too, you fit sef join to make am for them, you know, make family enjoy wetin they suppose do. But we go dey see, we see who go win this one, because na battle for those ones wey dey enter kitchen. But one thing I know, for inside kitchen, you got to dey very creative. You got to know how to put blue, join yellow and purple or pink. You dey smile, abi I lie? No. Because I don see say you don dey cut the tomato, you dey remove the intestine of the tomato, you dey slice everything together. Exactly. That one na im make am different for you, and na im make say you dey creative. If na me, I go just blend everything together. Well, that is the reason I said it's the handwork of God, not by our own hand. Oh, na handwork of God. Yes. You be guy, you think say make women allow their sons dey enter kitchen? Well, if you say so. For Nigeria, we no dey gree say make our boys dey enter kitchen. We just feel say na girls na im get kitchen. You know all these things, it depends on your interest. Okay, so na far you have interest. Exactly. Oh, because you na proper Yoruba man. Exactly. And now for Yoruba land, na the man suppose even all dey wait make food enter This will give an awareness of a lady that want to go out with me that he or she must be ready to cook. Oh, okay. What of you sabi cook now? She no need to cook. Ah, she must o. Because I will train her myself. Okay, you go train her. Exactly. Better pass. E go good make husband teach wife, because na the best part be that. All right, you feel say e dey normal make husband teach wife how to cook? Yes o. Eh? Okay, you No, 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 I no hear you well. Ah, I no gree o. Make your husband know how to cook, because nothing you go do wey go dey right. I fit agree make he sabi cook small sha, because the time wey I go get belle, wey I go come back from work, I no go get power to cook. Na true. Make he enter kitchen, because no be, dem no marry woman to come suffer. You sef wan enjoy. Yes. My judges, wetin una think? You hear wetin she talk? Well, well. No be only women come suffer. No, I no think say na only. Sometimes e dey make me laugh when I hear say na men no suppose enter kitchen. Maybe na because of the kind house wey I come from. Okay. Because my papa sabi cook well well. Wow. My papa na trained chef. Okay. And all my brothers too, dem sabi cook. So, and God come bless me. The man wey I marry sef sabi cook. Ah. So some kind times, you know, you go wan sit down, stretch leg. My people, in case una no know her, she be the food blogger. She get food blog. Wetin be your blog name again? Na Playing with Recipes. Playing with Recipes. She dey play with food. Every ingredient wey you know, she dey play with am. This one, that's why we bring am come on top of the show, because we know say she know wetin and wetin to put, and she know how e suppose taste. If you add sweet and sour together, if you no get am right, by main scene, people like you go decide say no. Yeah. Yeah. E no make sense. Because you know say, as we know, we dey eat food first with our eyes. So if e no fine, Yes, e no go attract you to eat am. Yes. Even if the food sweet. But as you be say you dey visit Mama Put. Yes na, dem dey get correct food. E get some mama put wey And na wey the food dey arrange well well, you know. Because me, I be Lagosian and I don dey Lagos for a while now. I know e get some places wey I no go want. You no fit see me say I dey chop for there. But those kind food dey make sense. No be say I dey form, I just. All right, our contestants, dem don dey spice am up. Everything dey move as e suppose go. I don see say fish don dey, dem don dey dismantle the head from the tail. Bones don dey fly comot for the body. This chop chop no be small thing o. If you dey hungry, abeg grab your remote, sit down there, make you watch am, because for on top of this show, we dey bring different different kind of food for you. Every Saturday na im this one dey happen on top of Wazobia TV. My name na Queen B. In case you jam me for road, tell me say you dey hungry. I dare you say I go feed you. Even from the words wey go come out from my mouth, you go belleful. Shamsideen don enter im own kitchen now. E no dey talk to anybody, but we gat to keep am to dey talk, because for here, to chop food na im be our business. My mouth don dey water. I no know as I wan even explain am, but we go know sha. I see say the thing don dey change colour. Why? Exactly. Wetin make am dey change colour? Na the heat don enter am. Exactly o. Okay o. Make we see Yoruba man wey enter kitchen, wey talk say he wan cook. Wetin carry am leave him palace? Leave that him pride, as dem talk say Yoruba people, dem no dey use their food dey play. Make we know wetin happen today. Wey Shamsideen decide say he wan enter kitchen make he cook, because the matter dey baffle me somehow. I don meet men wey dey cook too, but you never can tell. You no go fit talk am. Mouth no let me talk.